Imiyo kiri wi akwaya ko, imiyo ki jo madongo ko, amito itim ka meno. Adek lakit kwo mogo ma pe bino, ma Acholi pe cimo. In, pud can. Pingo ni bany ki be odo bel, laleke be tye ko. Wot i doggola pa luwotwu tutwal. Bedo lok ya. Ngari lakwo, ngari lajok, ku ngari ngo, lagoba, weng ko, ate en lujonne. Man aye tic acwel ma myero dano obed kwede. In ibidonyo i ot adada-ni. Yen pe iketo tuken. Aya wot olum wek ot dong obed madwir otwere atwera. Nyara latin na ra aye kinyaro i ot keto i wi ao winyo wa winyo nyara En aye ngo ibedo kwede i ot? Pingo ni in yen pire tek ni myero wa o pa dani bene myero obed tye ba? Itweyo ikelo i gang. Meno aye woro me gang. Wuwinyo wa? Aya kombeddi obino ni ngo? Wan bene wabedo dong bedo ma dong en en ba man dong bedo wa ba. Bedo bedo yang con ne kibedo ne ibedo i odweng. I tukeno, ki tukeno, giguro dek wi tyeni. Bed ka man. Amito ni can ni ene-ni. Awinyo ni dong kombeddi muno ba kitoko ni can ki pi lek. Eh, en muno ni gi egi ko. Man dong cuko ri ada kwon ko. Mien kwon mukote kwon acul. Ma nongo ngwece bedo twi kwa itoko ki ngo? Akwaya. Meno gin ma timme. Laliling anino tye do. Laliling ka ibi ot. Ling ot alinga. Tiyo tenyo kuca ba nen. Laliling ki lilo ot tye. Ot pa Gary bene tukero COVID mukwongo de imiyo maber i jonna. Man aye cik acoli ma gin ma myero timme i kwone ci. Doleko wang iterwa i pii matut ka wek okwe ento ni pii ma gere gere. Man aye lok a tye myero acoli oduk i kore en ma kit lok man ni aa anong kuca tweri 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 atir.